Ay, lalim. Ayan, lalim. Pak. Try natin. Tangin na basura. Lalim, bossing? Malalim po yan, pababa po yan. Oo nga eh. Ano yan, hanggang doon na sa Kalumpang? Opo, mas mababaw po sa part na doon, kumpara po dito. Ah, sa JP Rizal? Opo, Ah, okay. mababaw po doon. Sige, sige, thank you, thank you. Pero pwede sir, ano na kayo, ito na kayo dito. Oo nga eh. Mga malalim. Mga lalim na nasa tuhod na po yan. Sige, salamat, salamat. Ow! Tangin na, hindi ka pa lumabas. Ano ba? Ano ba?
Oh shit. Na, baka din. Ang daanan, fuck. Sir, baha din dyan? Baha din? Patagos sana ng bayan eh. Dito na lang kayo. Gamitin yung vehicle sa atin. Ah, pwedeng dumaan dyan. Magka-hazard lang kayo kasi baha dyan eh. Okay, sige po, salamat. Pasok na lang po. Opo, salamat sir. Thank you. Motherboard. Puta baha din oh. Holy crap! Baha din. Hindi ko ulit sa patay dito. Woo! Okay, shutdown kami baha din dito. Pwede naman bumalik eh. Na, no turning back yan, boys. Oh, shoot. Shot. Ah, Wigo nga, kaya eh. Malamang kaya din natin yan. Oh yes, walang baka dun. Nice. Dito lang yung baka. Okay. Woo! We are safe. Yeah, hey! Yeah, around! Woo! Around! Break! Go! Oh! Ayos! Mas baha ba sa dulo? Sa dulo nito baha? Oo, sir. Bay 3? Oo.
Shoot! Sige po! Juice. Holy crap! Di kaya, boss? Let's try it! Fucking tape. Puta, si Dan nga kaya eh. Kaya yan. Bakit ba kinuha mo juice? Mohawk. Ah, hindi na ba? Yes! Bakit ba? Hindi na! Yay!